Өрөгөйдөөх Кыайыы 80 сылын көрсө Акана нэһилиэгэр Тойуктаах Марыына аатынан култуура киинигэр Евдокия Саввинова сценарийынан, Людмила Жиркова туруоруутунан, Уйбаан Нуолур кэпсээнинэн «Чооруона саллаат оҕото» театрализованнай музыкальнай дьүһүйүү турда. Тулаайах хаалыы, оонньооботох оҕо саас ыар кэмнэрин, хайа да түгэҥҥэ сырдыкка эрэнии уобараһын Акана орто оскуолатын бэһис кылааһын үөрэнээччитэ, испиктээк сүрүн дьоруойа Григорий Николаев итэҕэтиилээхтик оонньоото. Аҕаа, өссө маннык, учууталбыт Михаил Спиридонович сотору өстөөҕү кыайыахпыт диир, элбэхтик бэсиэдэ оҥорор. Кырдьык, картаҕа көрдөрдөҕүнэ, сэрии ыраах арҕаа тиийбит эбит. Эн эмиэ өстөөҕү урусхаллаан сылдьаргын учууталбыт ахтан ааһар. Манна интернакка фронтовиктар оҕолоро үгүспүт. Ийэбинээн түспүт хаартыскаҕытын илдьэ сылдьабын. Үөрэхпиттэн кэллэхпинэ сыана ылбыппын иккиэммитигэр ботугураан кэпсиибин. Оччоҕо, санаабар, эһиги иккиэн баарга дылы Ардыгар оҕолортон кистээн кыратык ытыыбын. Аҕаа, оттон суруйбатаҕыҥ өр да буолла, урут итинник уһаабат этэ. Биллэрий, наһаа күүтэбин. Бааһырбыт буоллахпына, кимиэхэ эмэ этэ суруйда. Мин нууччалыы да суругу ааҕыам этэ. Эрдэ оонньооччум уонна эмиэ оонньуур спектакльга оонньуурбун эмиэ сөбүлүүбүн. Тылбын үөрэтэрбэр ыарахан этэ, наһаа элбэх. Ону бу оруол миэхэ түбэһэннэ дии саныыбын. Сылын ахсын Кыайыы күнүн көрсө сэрии кэминээҕи испиктээкиллэри дьон сөбүлээн көрөр. Бу да сырыыга Чооруона саллаат оҕото дьон биһирэбилин ылан урукку кэмнэри санатта. Испиктээкил табыллыбыт санаатым уонна оттон оҕо этин туохтаатын аҕабын санаатым. Холобура, мин аҕам эмиэ кэмигэр эмиэ бэйэтэ холкуоска үлэлээбитэ. Элиэнаттан табыллыбыт диэн санаатым. Спектаклы уонна ити оҕолор эмиэ оонньоотулар. Өстөөҕү утары уоттаах сэриигэ хорсун быһыыны көрдөрбүт ытык дьоммутун өйдөөн-санаан, кинилэр сырдык ааттарыгар сүгүрүйэн бу улуу күн өйдөбүнньүк чүмэчитэ аахсыйаҕа кыттыынан түмүктэннэ. Бүгүн биһиги Акана нэһилиэгэр Аҕа дойду Улуу Кыайыытын аҕылан ыллааҕы билигин үрдүк таһымҥа бэлиэтээтибит. Сарсыарда параадтаабыппыт. Уонна бүгүн киэһэ түһүү спектаклы көрдүбүт. Ону тэҥэ уонна спектакль кэнниттэн бу Албан Ал түһүлгэтигэр кэлэммит Аҕа дойду сэриитин кыттыылаахтарын бэтэрээннэрин чиэстээн, убаастаан, ытыктаан тураммыт бу свеча памятин памяти диэҥҥэ бүтүн нэһилиэгинэн кыттаммыт түмүктээтибит бүгүҥҥү күн өрөгөйдөөх бырааһынньык.